Azul fell-awen ay atmaten yessetma, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi umezruy n talsa. Ihi s lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi, i wakken ara nesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi. Ad iniɣ anṣuf i gma Ɛebdennur. Anṣuf a gma Yidir, anṣuf fell-awen merra a leḥbab yellan akka yid-neɣ. Acu i ara d-nemmeslay ass-agi, Ɛebdennur? Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef yexdimen n Sidi Ṛebbi ara yeffɣen ad ǧǧen ddunit-agi. Meɛna, ur ilaq ara ad nettu belli ad kecmen ɣer ddunit anida tudert ur tettfakka ara kamel. Ur tettfakka ara. Anɛam. Ad kecmen ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Ad nemmeslay ɣef wamek, ɣef win ɛnan lmut n Yeɛqub akked Yusef. Akked Yusef, ih. Ihi, ay atmaten yessetma, ad ken-neɛreḍ wakken ad tmuqlem yid-neɣ asaru-agi i d-yettmeslayen, i d-heggan ɣef win ɛnan lmut n Yusef akked lmut n Yeɛqub yellan d amezwaru. Ihi, mi ara yekfu usaru-agi, ad d-nuɣal, ama d nekk, ama d gma Ɛebdennur, ad d-nuɣal ɣur-wen, ad nkemmel, ad nwali acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. A wen-d-iniɣ acu ara yeḍrun yid-wen deg wussan i d-iteddun. Nnejmaɛet-d ad teslem, ay arraw n Yeɛqub. Slet-d i Isṛayil baba-twen. Ruban, mmi amenzu, kečč i d-ǧǧiɣ deg wussan n temẓi-w. Tugareḍ atmaten-ik di tezmert d ccan. Meɛna ur tettɣimaḍ ara d amenzu, axaṭer tekkseḍ fell-i lḥerma mi truḥeḍ ɣer yiwet si tulawin-iw. Semɛun akked Lwi dduklen, xedmen lbaṭel s ijenwiyen-nsen, lameɛna ur qbileɣ ara ṛṛay-nsen, ur ḥeddreɣ ara i tejmaɛt-nsen, axaṭer deg wurrif-nsen nɣan imdanen. Xedmen lebɣi i yiman-nsen. Ad yettwanɛel wurrif-nsen akked lecɣal-nsen n diri. Ad tettwazreɛ dderya-nsen di mkul amkan di tmurt. Yahuda, kečč ad k-cekkren watmaten-ik, s ufus-ik ad tesseknuḍ iɛdawen-ik. Atmaten-ik s yiman-nsen ad rekɛen zdat-k. A Yahuda, a mmi, tecbiḍ izem amecṭuḥ. Izem mi ara yekref tigecrar-is ad iṭṭes, anwa i izemren ad t-isker? Lḥekma ad teqqim i dderya-inek. Aɛekkaz n leḥkem ad yili daymen deg ufus-ik, alamma ilḥeq-d win ara iḥekmen s lḥeqq, win akken ara ḍuɛen leǧnas merra. Imiren ad tili tawant, armi ur tettagadeḍ ara ad tserrḥeḍ i weɣyul-ik ad ikes di tferrant, ad tessirideḍ ajellab-ik deg waman n tẓurin. Zabulun ad yezdeɣ rrif n lebḥer, anda ara afen lbaburat lmerṣa-nsen. Tilisa-ines ad awḍent alamma d Sidun. Isakar, am uɛawdiw iǧehden yegganen gar tɣaltin. Ad iseknu tayet-is i wakken ad s-ɛebbin taɛkumt. Dan ad yeḥkem ɣef wegdud-is, ad yili am uzrem deg ubrid, iteqqsen iḍarren n uɛawdiw. Win i t-irekben ad yeɣli ɣer deffir. Ssarameɣ leslak-ik, a Sidi Ṛebbi. Gad, ad tqeccɛeḍ imakaren. Ma d Asir, tamurt-is ad d-tefk lerẓaq i tetten igelliden. Naftali, d taɣzalt iwumi serrḥen, i d-yessufuɣen dderya icebḥen. Yusef d axalaf n ttejra, yettarwen rrif n teɛwint, ifurkawen-is ttalin sennig leḥyuḍ. Iɛdawen-is ḍelmen-t, jebden fell-as tiḥerbunin. Lameɛna ifassen-is ǧehden, lqews-is ur yerriẓ ara. S yisem n Yillu n Yeɛqub, ideg yeṭṭef Isṛayil, s bab n tezmert, Illu i iḍuɛ baba-k, sɛu lbarakat n ugeffur, lbarakat n waman i d-ittalin si lqaɛa, akked lbarakat n dderya. Lbarakat i k-d-ittunefken sɣur baba-k ugarent tid n lejdud-iw. Lbarakat-agi ad d-rsent ɣef Yusef yellan d ameqqran ɣef watmaten-is. Benyamin d uccen iweɛren, iteṭṭef-d ṣṣyada-ines ṣṣbeḥ, deg yiḍ iferreq-itt akked wiyaḍ. Mi ara mmteɣ, meḍlet-iyi deg uẓekka yellan di lmelk n Ɛefrun Aḥiṭiṭ, yellan di tmurt n Kanɛan, anda ttwameḍlen lejdud-iw d jeddi Ibṛahim i yuɣen lmelk-agi. Dinna i yettwamḍel netta d Ṣara akked baba Isḥaq. Dinna daɣen i meḍleɣ Liya. Yumeṛ Yusef i wid seg iqeddacen-is i yellan d ṭṭebbat ad d-heggin lǧetta n baba-s i temḍelt. Am akken sɛan leɛwayed, sɛeddan 40 n wussan nutni dehhnen s ddwawi d rriḥa n lǧetta-ines i wakken ur txeṣṣer ara. Imaṣriyen ḥeznen fell-as 70 n wussan. Mi ɛeddan wussan n leḥzen, yuli Yusef ad yemḍel baba-s, ddan yid-s iqeddacen akk n Ferɛun, imeqqranen n uxxam-is, imeqqranen n tmurt n Maṣer, akked twacult n Yusef merra, atmaten-is akked twacult n baba-s. Arraw n Yeɛqub xedmen akken i sen-yumeṛ baba-tsen. Wwin-t warraw-is ar tmurt n Kenɛan, meḍlen-t di lɣar deg unnar n Maqbila, annar-nni i yuɣ Ibṛahim ɣef Ɛefrun Aḥiṭit. Xedmen-as timṭelt d tameqqrant, dɣa Yusef yeqqim yeḥzen ɣef baba-s 7 n wussan. Mi yemḍel Yusef baba-s, yuɣal-d ɣer Maṣer akked watmaten-is d wid akk yilin yid-s. Mi walan watmaten n Yusef baba-tsen yemmut, nnan: "Lukan Yusef ad d-yuɣal d aɛdaw-nneɣ tura, yezmer ad ɣ-yerr akk ccer-nni i s-nexdem." Dɣa usan-d ɣer Yusef ad s-inin: "A sidi, atan lameṛ i d-yefka baba-tneɣ uqbel ad yemmet. Atah wayen ad tinim i Yusef: Di leɛnaya-k, semmeḥ-asen i watmaten-ik ccer-nni i k-xedmen zik-nni, ɛlaxaṭer xedmen deg-k lbaṭel. Di leɛnaya-k, ɛfu-yasen tura imi denben fell-ak." Aql-aɣ d iqeddacen-ik, a sidi. Ur ttaggadet ara. Yeɛni deg umkan n Sidi Ṛebbi ay lliɣ? Tɣilem ay txedmem cceṛ, meɛna Sidi Ṛebbi yerra-t d lxir, iwakken ad d-isellek tudert n yiwen n lǧens d ameqqran. Tura ad wen-d-fkeɣ, i kunwi d dderya-nwen, ayen i wen-ilaqen. Qrib ad mmteɣ. Lameɛna, Sidi Ṛebbi ur ken-yettaǧǧa ara. Ad ken-yessufeɣ si tmurt-agi, ɣer tmurt i yewɛed lejdud-nneɣ, Ibṛahim, d Isḥaq, d Yeɛqub. Ggallet-iyi-d ar tawim iɣsan-iw yid-wen, asmi ara ken-yessufeɣ Sidi Ṛebbi si tmurt-agi. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen i wakken ara nmuqel tira iqedsen, awal n Sidi Ṛebbi, ad nwali acu i d-yeqqar, acu yebɣa ad d-yini i nekni ass-a daɣen. Mi ara nettmuqul lecɣal n Sidi Ṛebbi, amek yesseqdec iqeddacen-is di lɛahd aqdim, di zzman-nni aqdim, zemreɣ ad d-iniɣ Sidi Ṛebbi ur ibeddel ara. D winna i yella kan d Sidi Ṛebbi n Abṛaham, Sidi Ṛebbi n Isḥaq, n Yeɛqub i yellan mazal ɣer wass-a. Ihi ɣef wakka, ara nmuqel nekk d gma Ɛebdennur, i wakken acu i d-qqarent tira iqedsen ɣef wayen ɛnan iqeddacen-agi, ama d Yeɛqub, ama d Yusef. Akka i yella lḥal. Di tedwilt-agi n ubrid-agi, ad nwali amek, am akken d-nenna, ixeddimen-agi n Sidi Ṛebbi, yusa-d lweqt i wakken ad ffɣen si ddunit-agi, ad kecmen ɣer ddunit nniḍen ur nettfak ara. Ɣef wakka i yura dagi, yenna-k Yeɛqub, mi yekfa abarek seg warraw-is akk, d lewṣayat-is tineggura, yenna-k yebɣa ad yemḍel deg yefri-nni yuɣ Abṛaham ɣef at Ḥitit, ger Makfila yellan di Mamri di Kenɛan, anda neḍlen yakan Abṛaham, Ṣara, Isḥaq, d Rbiḥa, d Liya. Ataya anda yebɣa ad t-yawi Yusef, ad yenḍel Yeɛqub. Yeɛqub mi yekfa lehdur, yenna-d yuli ɣer wusu-ines, dɣa yerna yezdew. Dinna dagi yemmut, yezdew ɣer lejdud-is. Yerna yeddu, am akken ad nini, yerna yeddukel ɣer lejdud-is. Yerna yeḍfer abrid n lejdud-is. Yeḍfer lejdud-is. Dagi ay nefhem belli lmut ɣef lqum n Sidi Ṛebbi, ɣef dderya n Sidi Ṛebbi, ur tesɛi ara n tezmert. Ulac tazmert. Akken, ulac. Mačči d lmut, d tuffɣa kan i yeffeɣ si ddunit. Akken, s tidet. Ad yekcem ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi anda llan yakan lejdud-is. Akka, ɣef imasiḥiyen, tusemma, lmut, am win ara iqemcen kan tiṭ-is, dqiqa, atan yeldi-tt, yekcem ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi, d tawwurt n tuffɣa i ara yeffeɣ ad yekcem di tewwurt nniḍen n ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Akka. D awal. Yusef yekna ɣef wudem n baba-s yettru fell-as. Mi sellem fell-as dɣa, yefka lameṛ i yiqeddacen-is akken ara ɛeṭṭren tafekka n baba-s. 40 wussan, ṭṭebbat ttheggin tafekka n Isṛayil. Imaṣriyen ḥeznen, ttrun, 70 wussan ɣef Isṛayil. D ayen yessewhamen, dagi amek i nwala Yeɛqub yuɣalen ibeddel-as isem Sidi Ṛebbi, isemma-yas Isṛayil. Isṛayil. Nwala tura dagi di tmurt n Maṣer, ula d Imaṣriyen, Ferɛun d widak-is, sbedden 70 wussan n leḥzen di tmurt n Maṣer ɣef ddemma n lmut n Yeɛqub. Ɣef ddemma n lmut n Yeɛqub. D ayen yessewhamen dagi, Ɛebdellah. Yettsemma lmut n Yeɛqub, yettsemma tuffɣa, yeffeɣ Yeɛqub gar-asen, yeǧǧa-yasen-d, am akken yeǧǧa-yasen-d lfareɣ, yeǧǧa-yasen-d ilem. S tidet. Yettsemma ḥussen s yiman-nsen belli ixuṣṣ-iten aṭas, mačči d kra. D ṣṣeḥ. Yeṭṭef yiwen umḍiq ameqqran. Yeṭṭef amḍiq ameqqran deg wulawen n wegdud-agi n Maṣer. Ini-ak mi kfan wussan imeṭṭawen d leḥzen, Yusef yenṭeq ɣer wexxam n Ferɛun. Ini-asen ma ufiɣ lemzeyya ɣur-wen, di leɛnaya-nwen, ma ur tennim i Ferɛun ayen ara wen-d-iniɣ tura. Yesgul-iyi baba akken ara t-neḍleɣ deg uẓekka iɣez yakan di Kenɛan. Anef-iyi di leɛnaya-k ad ruḥeɣ ad kemmleɣ lebɣi-s, dɣa ad d-uɣaleɣ. Ferɛun yenna-yas, ruḥ akken i tebɣiḍ. Ki Ɛebdennur, ayen yessewhamen dagi, d Yusef yellan d lḥakem n Maṣer, yezmer ad d-iniɣ am akken d Ferɛun wis sin. D netta, ih, d netta. Dagi, acuɣer, yeɛni, ur iruḥ ara ad yini ayagi s timmad-is i Ferɛun, lameɛna i wat wexxam n Ferɛun, imi yefka asteqsi-agi, ini-as: "Di leɛnaya-nwen, di leɛnaya-nwen, ma yella ufiɣ lemzeyya ɣur-wen, init-as i Ferɛun ayen ara wen-d-iniɣ." D acu i txemmeḍ, yeɛni, deg imeslayen-agi? D acu txemmeḍ dagi, dagi yezmer bnadem ad ixemmem, Yusef, yeɛni, amer yebɣi ad iruḥ qbala ɣer Ferɛun, ad teḍru taluft siwa kan as d Ferɛun. Meɛna dagi yebɣa ad ɛelmen ula d at uxxam. Yebɣa ad yesseɛlem ula d at uxxam n Ferɛun. Akka, nutni ɛelmen akk s wacu yellan d lmeqsud yesɛa Yusef. Ferɛun daɣen, ula d netta ad yeɛlem, yettsemma yesseɛlem kullec. Yesseɛlem-iten irkelli. Ɛelmen merra. Ɛelmen merra. Dagi nwala daɣen belli Ferɛun, ulamma mačči d Yusef i s-yessutren ayagi, yerra-yas-d imir yakan, yenna-yas, acu i s-yenna? Yenna-yas: "Ruḥ, akken i tebɣiḍ, xdem ayen ɣef k-iweṣṣa baba-k." Yenna-yak Yusef yuli, ddan yid-s imeqqranen akk n Maṣer. Imeqqranen akk n Maṣer, atmaten-is d iqeddacen-is akk, d iqeddacen akk n Ferɛun. Ulin akk. Am akken ma tenniḍ d agdud merra, yuli ɣer Kenɛan, ddan i wakken ara ḥeḍren i temḍelt-agi n Yeɛqub. I temḍelt n Yeɛqub. D ayen yessewhamen dagi, amek Maṣer yettwassnen llan d wid ur nettagad ara Ṛebbi, d wid ineqqen, wid yettɛicen di ddnub, d wid iɛebden iṛebbiten n lekdeb. Nwala dagi amek i ten-id-issaḥen, issaḥen-d ulawen-nsen Sidi Ṛebbi ɣef wegdud-is, ɣef uqeddac-is dagi Yeɛqub, amek i wakken ara yettwakemmel wayen yettmenni Yeɛqub. Yebɣa ad yettwanḍel anda neḍlen lejdud-is. Voilà. Dagi nwala Ferɛun s timmad-is yefka lamer i wakken imeqqranen akk n Maṣer, iqeddacen-is merra, aytmaten n Yusef, ulin akkit ɣer Kenɛan i wakken ara neḍlen baba-s. Nik mi wwḍen ɣer umkan imi qqaren Atad, serrḥen-as-d si lweɛd imeṭṭawen d umeǧǧed. Yusef yenna-d yerna dinna 7 wussan n leḥzen ɣef baba-s. Yeqqim dinna. Yerna nwala, yeɛni, azal, leqder ameqqran i yesɛa Yeɛqub. Akka, d ṣṣeḥ. Yeɛni, mačči d lɛebd, mačči d lɛebd n menwala. Mačči d lɛebd. Meɛna nezmer ad nini wagi d lɛebd n Sidi Ṛebbi. Ula d igad ur numin ara s Ṛebbi i s-yumen Yeɛqub, fkan-as leqder d ameqqran. Akka, akka, d ṣṣeḥ. Yenna-yak dagi daɣen at Kenɛan, imezdaɣ n tmurt-nni, mi slan s leḥzen ameqqran am wagi, nnan: "Acḥal meqqer leḥzen Imaṣriyen-agi." Ula d amkan-nni, yenna-yak fkan-as isem n Abel Misrayim, yeɛni leḥzen Imaṣriyen. Imi sewhamen dagi, walan-d Yusef, Yusef ɛad ur yettwaɛqal ara d ṣṣeḥ, yelsa llebsa Imaṣriyen. Walan-d Imaṣriyen daɣen, nnan-d ddan akk imeqqranen n Maṣer, iqeddacen n Ferɛun. D ayen i d-yettwalin, ttwalin-d am akken d Imaṣriyen. Atmaten daɣen Yusef llan yid-s. Llan yid-s. Lameɛna, d acu i ḥesben ayagi? Ḥesben am akken d Imaṣriyen i d-iruḥen ad neḍlen yiwen seg-sen. Ur ẓrin ara belli d Yeɛqub, d mmi-s n tmurt, d tamurt-is. D mmi-s n tmurt. D ayen yessewhamen dagi wamek, yeɛni, ini-ak leḥzen-agi, ini-ak fkan-as maḍi i umkan-nni isem Abel Misrayim, yeɛni leḥzen Imaṣriyen. Leḥzen Imaṣriyen. Yeɛni dagi ad yeqqim d later, ad yeqqim d later. Atan ar wass-a qqaren-as Abel Misrayim. Ad yeqqim d later, yeɛni i f ara cfun, i f ara cfun i dayem. Akka. Yeɛqub d acu-t i yella. Ula d Imaṣriyen, igad yexḍan merra lqum n Sidi Ṛebbi, nwala amek i ten-yennul leḥzen-agi n Yeɛqub imi yeffeɣ si gar-asen. Akka, d ṣṣeḥ. Ini-ak arraw n Yeɛqub meḍlen baba-tsen deg yefri yellan di tferka n Makfila iqublen Mamri di Kenɛan. Yusef d watmaten-is d wid akk iddan yid-sen uɣalen-d tura ɣer Maṣer. Mi d-wwḍen ɣer Maṣer, teḍra yiwet lḥaǧa daɣen yesɛan lqima tameqqrant, tura di tama n watmaten n Yusef. Ini-ak atmaten n Yusef mi walan baba-tsen dayen yemmut, bdan qqaren way gar-asen: "Amer tura ad d-yezzi mgal-nneɣ Yusef, i wakken ara d-yerr ttaṛ ɣef wayen akk i as-nexdem n cceṛ." Ataya wamek ttxemmimen, imi d-uɣalen yakan ɣer Maṣer, bdan targagayt, ugaden tura, imi yemmut baba-tsen, anwa ara yilin, ara iḥunnen fell-asen, neɣ ara yilin d leɛnaya fell-asen? Ɣur-sen tura Yusef ad d-yerr ttaṛ ɣef wayen akk i s-xedmen n cceṛ. D annect-nni i ugaden. Twalaḍ tura lɛebd ixeddmen di ccer. Akka. Am akken neqqar, ad yerwel, ad yerwel, ad yettazzal, ad ireggel, mebla ma yella wi t-itebɛen. Akka. Netta ad yettazzal, ad yerwel. Akka-agi. Ccer-nni mazal yezzi deg wulawen-nsen, netta lukan d lebɣi ilaq ad t-ttun. Ilaq ad t-ttun. Meɛna mazal itezzi deg wulawen-nsen. Mazal. Ayen akk lxir yexdem Yusef, lxir, lɛahd akk i sen-ifka, amek i sen-isemmeḥ, meɛna mazal sɛan ccek. Mazal ttxemmimen ar win yettxemmimen ɣer ccer i xedmen akka. Voilà. Dagi ini-ak ceggɛen ɣer Yusef i wakken ara s-ssutren leɛfu. Mazal ɣef wayen akk i s-xedmen n ccer. Nnan-as daɣen, baba-tneɣ iweṣṣa-k i wakken ara ɣ-teɛfuḍ, ara teɛfuḍ i watmaten-ik. Yusef, nni-ak ibbeɛzeq deg imeṭṭawen mi yesla i yimeslayen-agi. Mi yesla i yimeslayen-agi. Yettsemma rnan ɣaḍen-t. Ɣaḍen-t, yerna ur yettraǧu ara ad d-yekk wayagi, imeslayen-agi ɣur-s tura. Am akken tefra taluft, yeɛfa-yasen, isuref ayen akk i s-xedmen n ccer, yerna am akken yeqleb tawerqet, d ayen iɛeddan ayagi. Ayen yellan yettu-t. Lameɛna nutni mazal, zemreɣ ad d-iniɣ, ur zzin ara tawerqet, mazal ttxemmimen ɣer wayen akk i xedmen n ccer. Ini-ak usan-d watmaten-is, ɣlin udem ɣer lqaɛa zdat-s. Aywa, i tikkelt nniḍen. Akka. Nnan-as, aql-aɣ d iqeddacen-ik. Yusef yenna-yasen, ur ttagadet ara, mačči deg umkan n Yillu i lliɣ, yeɛni mi d-ruḥen akken seǧǧden zdat-s. Nni-as, ur ttagadet ara, ɛni seg umkan n Sidi Ṛebbi i lliɣ? Ini-as, ccer-nni i tenwam ad texdem, Ṛebbi yessufeɣ-it ɣer lxir. Aql-aken ass-a tuɣalem d agdud ameqqran. Yusef iṣebber dɣa atmaten-is, ibedd ɣur-sen, ixdem-asen lxir. Yettsemma ccer-nni i xedmen akkenni, d winna i sen-d-issasen, i sen-d-yewwin leslak. Akka. Yettsemma annect-nni merra yella di lebɣi n Sidi Ṛebbi, am Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Lukan ur dniben ara lɣaci, ilaq ur d-yettas ara. D ṣṣeḥ. Amer lɣaci ṣebḥen d lɛibad lɛali, ur d-yettas ara, meɛna imi lɛibad d yir lɛibad i d-yusa s leslak. Akka. Akken i diɣen netta Yusef yenna-yasen, ccer-nni i txedmem, d winna i d ssebba i s-id-usiɣ, wwiɣ-awen-d leslak n Sidi Ṛebbi. Amin, amin. Dagi nnan-d Yusef iɛac 110 iseggasen, iwala arraw n warraw-is, Ifrayim d Manasi. Iɛac. Iwala-ten gemmun zdat wallen-is. Yusef yenna i watmaten-is, atan ad rnuɣ ɣer lejdud-iw. Maca Ṛebbi ur ken-ittaǧǧa ara dagi. Ad ken-yessali alamma d tamurt n Kenɛan, am wakken yeggul i Abṛaham, Isḥaq d Yeɛqub. Yusef yesgul atmaten-is i wakken ara ssalin yid-sen iɣsan-is, mi ara d-yas wass-nni n leslak ameqqran ara sen-d-yefk. Nwala dagi amek Yusef mazal yeḥrez deg wul-is lweɛd n Sidi Ṛebbi, ayen akk i as-slemden lejdud-is, baba-s, ayen akk yelmed, yeḥrez-it deg wul-is. D ayen yettraǧu deg-neɣ, d ayen yettraǧu Sidi Ṛebbi, i wakken ad neḥrez lumurat-is, awal-is, lweɛd-is, ayen akk i d-yenna, imi ayen akk i d-ixebber ad yettwakemmel di lweqt-is, di lweqt yextar. I aql-aɣ newweḍ-d ɣer lexxer n tedwilin-agi. I ad k-d-iniɣ tanemmirt a Ɛebdennur ɣef uɛiwen-ik, ɣef uɛiwen, aql-aɣ nqeddem s lferḥ tidwilin-agi. Nessaram atmaten d ayen i sen-iɛeǧben tidwilin-agi. Ihi, ma yella kra n usteqsi i tesɛam, ihi arut-aɣ-d, ceggɛet-aɣ-d, tilifunit-d neɣ lemmal, nekkni ad wen-nerr s lferḥ ameqqran. Yeqqim-aɣ-d kan tura ad wen-nini leɛnaya d ṛṛeḥma n Sidna Ɛisa ad ilin fell-awen. Amin.